Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Kristong anak mo, amabibiyem pong mag-ari kambe mo at ning banal Espiritu, Diyos, manggaman king alananda. Amen. Pamamasang iba't kimumuna ng sulat San Juan. Pakamalan kong kakaluguran, mikakalugod tamo, uling manibatan king Diyos ing lugod. Ing ninumang lulugod, anak nening Diyos, at kikilalaya king Diyos. Inge lulugod enoy kakilala ing Diyos, uli ing Diyos lugod iya. Pepakit ning Diyos ing lugod na kekatamu, inyang tinubod ne ing bugtong ng anak, ban mikabye tamo king kapamilatana. Itiya ing lugod, e uling kaluguran taya ing Diyos, no ne itamo ring ligurana, at tinubod ne ing kayang anak, ban at busan na ing kasalanan tamo. Ing amano ng Diyos. Salamat, King Diyos. Gino, ring sablang bansa, sumuyo la keka. Gino, ring sablang bansa, sumuyo la keka. O Diyos ko, ing kekang ari, kekayang turuanan, matul aalang pamangabiran, king kekang ustisya, dakayanan me sana, ban king mong katuliran, kekayang pamahalan, ing kekang balayan, at kareng mayayalipit, ibiyena ing katuliran. Gino, ring sablang bansa, sumuyo la keka. Manano na sanang inlabwad, magkalubyang dakal akanawan, at kaya mag-ari ing katuliran. Ipamigwa na sana ning ari ing katuliran, ding at syuking kakaluluan, ding king kalipitan, kaya lang sopan. Gino, ring sablang bansa, sumuyo la keka. Miral sa ing katuliran, king kayang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, antiin sa slag abulan. Magariya sa kareng, mingat bang dayat malat, at madibat king ilog Euphrates, ang gaking sikoti ning yato. Gino, ring sablang bansa, sumuyo la keka. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Lintoya busal tamo ing metong amaragul a propeta, dinatangya ing Diyos, baning iligtas ing kayang balayan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoong mantabiya kaya kayo, At kaya ang timurin, pamamasa king mayap a balita agpangkang San Marcos. ligay kaya o Ginoo. Kakuldas ng Jesus, king bangka, ikidno ring tutong dakal ataw, at melunos siya karela, uling balamu, tu palang alang pastol. Miyayaliwang bagi ing tiro na karela, inyang sisilim na, linapit la kaya ring alagad at ngarang sinabi, Mikelangan alugaliti at malapit niya mong lumbog ingaldo. Paulyan yun ring tao karing baryo at balen apakalapit balang makasaling apanganda. Dapot nga nakarela, ikayo ing munye pamangan karela.
Buriyo keng mako para saling tinapi ay lagang adwang dalan, adinaryo, ban ipakan karela, ngarang kinutang di ngalagad. Dapot nga na naman kinutang Jesus karela, pilalawari ring tinapi kek bekalanyo, lawenyo no mo, linawen nala at ngarang mekibat, limalamu at adwang asan. Inutos ng Jesus ing paluklukan dalang tapok-tapok ding sabla king dikot, inya linuklukla ring tao, ating tapok at siya dinalan, at ating tapok at siya 50 katao. Kinuha ng Jesus ding 5 tinape at ding adwang asan, tinalangaya banwa, at pepasalamat siya king Diyos. Pemiraso no ring tinapi at dinwang no karing alagad barong ipamye karing tao. Pemyedala karela ring adwang asan, may kapangalangan at kinabsila ring sabla. Inyang tinipundo ring alagad ding mengatagan a pirapirasong tinapi ang pongasan. Kinatmula ring 12 kain, ating 5,000 karing lalaking mekapangan karing tinapi. Pakamalang kong kapatid, ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po kekayangan. Potang basan tayo ping ebanghelyo ing babieta mong title yapinin The Multiplication of Loaves and Fish. Jesus peparakalano ring tinapeng ampo pangasan. Pilalang lalaki ring mengan 5,000. Edo po bibilangan kanita ring babaeng po pareng anak. At baluta mo po metong yang foreshadowing, metong yang anticipation iti tungkol keng misa. Pero in lawan tamo, iyapin inyang sinabi na dening alagad na palakwan yun o po, Mikelangan ning lugalay ni, paboren nyo nung mako, salidang sarili dang tinape para apangan. Kay bating pekibat ng Jesus, ali, eyo palakwan. You yourselves give them something to eat. Eyo palakwan. Kayo mismo ing pakan karela. O ini po ing kakatamong pigunaman. It is imperative. It is a command. You yourself give them something to eat. Ining option da po rening alagad, it is a safe one. Sabihan tamong burideng iligtas i Jesus. Palakwan nyo na lang. Palakwan. It is a disciple's safe option. Send them away. At ila pong excuse, ne? Uling dakala ring tao, makanan mong pakanan ding dakala tao. Pero Jesus nga na, no, you yourself, give them something to eat. It is imperative. Nano pong buri ng sabihan iti, ang gangeni dakala ring danupan, ang gangening kasalukuyan. Buri na pong sabihan ngeni, involvement. Kayo mismo, pakanan nyo lang. Involvement Jesus, in-involve no rening alagad na, ausan tamong king English, involvement, engagement, participation. Kailangan mag-participate tam. Kailangan i-involve tamo yung sarili tamo
So ngatin pong problema, involve yourselves. Kamu lalawi. Kailangan ating involvement, ating engagement, ating participation. Nung makanano tamong mag-participate, nung makanano tayang pepa-restoring pisamban, alos gana-gana kalulo mabandi, in-involve na po yung karelang sarili, at yan yung kaya kayong pepagawa o ining resulta. So involvement, engagement, participation. Lawin niyo po, manibatin niyang simbambengi, ating involvement o ba't inaus ni Imama Mary ang po St. Joseph. Malyari Jesus ti payaketiking yato, maragul neng tambing. Bakit in-involve niya pa Elizabeth ang po Zacarias? Po? Importante ya po ang involvement. Anyapin inyang Christmas o New Year's Eve, metong po ka rin sinabi ko kaya kayo, at panekong sasabihin nini, at least, keng metong nga pamilya, ating mag-involve keng parokya. Itatang, o kaya imami, daddy, agyang metong yam mo po nga ko kaya kayo, kailangan balang pamilya ating mag-serve keng parokya. Pero mas masanting, nung ding may asawa, mag-serve la. At mas masanting, nung in mabilog a pamilya, mag-serve ya. Kailangan, nung makanano, nung in-involve Jesus din yung alagad na, makanyan tamong involve in kakatamong sarili. Keng misa, o ba't in pariya pa mong i-involve na, malyari naman gawan Jesus, in tinape maging katawan malyari po Pero bakit at syuke pa? Involvement. Po? Makanya niya po. So, nga po kaya kayo, involvement, serve, kailangan mag-serve tamo. Nga po kaya kayo, when we serve the Lord, it is easy to say, thank you, Lord. O tang tinanggap kang grasya, malagwa mo yung sabihan mo, thank you. But that is not enough, nga po kaya kayo. To say thank you is not enough. Masanting po, in mag-serve ka, kaibat mong tinanggap grasya. To serve God is just a way of saying, thank you, Lord. Oneng dakala po nga mag-serve. Ang galakit ang thank you, kaibat alana, pumakanyan yung tatanggap. Stong tinanggap ka, i-share mo. Share it. O itang thank you, puwatang si-share mo. Nganapin po, sinulat kong mapilan ka rin benefits of giving and sharing. Nga na, everyone can be great because everyone can serve. Balang metong kaya katamo malyaring maging dakila, uling malyari tangan mag-serve. You make a living by what you get. So you make a living by what you get. Tatanggap ko. But you make a life by what you give. You make a living by what you get, but you make your life by what you give. Only by giving are you able to receive more than you already have.
It is in giving that you receive. Tatanggap ka, tanggap ka mo, potang babiye ka. Look at the nature nga kupin po ne, ing nature tuturwana nakatamu. Rivers do not drink their own water. Plants do not eat their own fruit. May nakin na kong tanaman kakananin kayang sariling bunga. Rivers do not drink their own water. Panayang mag-flow. Plants do not eat their own fruit. The sun does not shine for itself. It shines for us. Makanyanyang the law of nature. Nyakwanantaya muna naman itang law of nature. We live for others, that others may live. We live for others, that others may live. Amen. Kapatid, manalangin tamo king ikpatang at sibanwa, ang bibulalak king kayang anak, anting suludaring sablang bansa, at adwan tamong gawanak katamong anak na ring sablang tao, king balang kayadwanan nga tamong makibat, Ginoo maging sulura ka sana ring sablang bansa. Ginoo, maging sulura ka sa sablang bansa. Para king banal na iglesia ng Diyos, maging tandanes sa ning kapagsadyan at kaya panalob ng Diyos, kareng sablang tao, kapamilatan ng kayang pamanaral at ding dapat ng mayap, panalangin taking Ginoo. Ginoo, maging sulura ka sana ring sablang bansa. Para kareng pamuntok ng kayakatang bansa, makabuklatlasan ng loob, tanggap kay lunos na pakalulo ng Ginoo, at king kayang kabyasnan, bang in kayakatang bansa, agad ng akamtan ng kapayapan at kaunlaran, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, maging sulura ka sa ring sablang bansa. Para kareng kalulo at darano, aranasan da sana milagro, nimpamirakal kareng tinape, kapamila taning kaya pandalob munye at sumaup ding Kristiyano, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, maging sulura ka sa ring sablang bansa. Para king kayakatang parokya, ding kayang galame, at ngeni magmasusi king Eucharistia, alayasanan sagkul matanggap king alanganggang bangketik, kambening Ginoo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, maging sulura ka sa ring sablang bansa. Ngini adwanta mo yung sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, maging sulura ka sa ring sablang bansa. O Ginoo, pakabsyan mo kami king tinapi ning kekang amano at king banal na Eucharistia. Ipagkalob mo sa ing manatili keng tatanggap king kekang kayapan at grasya. Ulingi kayong mabibi at mag-ari, manggaman king alananga. Amen.
May puring Ginoong Diyos ning metsikluban, ulingkin kekang kaya pantinggap maing tinapi ang pang mikeka, tinapeng bunga ning gabunat pi pagalaning tao, aparakya kami magawang tinapi ning biye. Mi puring Diyos, kapilanman. By this mystery of this water and wine, may we come to share the divinity of Christ who humbled himself to share our humanity. May puring Ginoong Diyos ning metsikluban, ulingkin kekang kaya pantinggap may ngalakayang pang mikeka, alakay ba't karingubas at pi pagalaning tao, aparakya kami magawang inumaning kaladwa. Mi puring Diyos, kapilanman. Ginong Diyos, apamatula na kasanit ingay na darawang mikeka, king mipnong kapanisyan, wasan mo po ingke kaming dewakan, at patawaran mo ingke kaming kasalanan. Manalangin tamo, kapatad bainting kakatamong dawon, matanggap yarapan ng Diyos, igpang mayupaing totoo. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king kapurit kaligay ng kayang lagyo, king kakatam kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, tanggapan mo retingayin adaralami king kekang altar, bilang pamigagnaka king kekang santo, Raimundo ning Peñaforte, antin nung makananuming tinayid king ligaya, kapamilatan dareting misteryo, ipagkaloob mo muna naman kay kami, ing kapatawaran at lugod. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu mantabi kaya kayo, At kaya ka antemoren, iyat nayo ring puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong Diyos a ginutamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan ka rin. O igpa, Diyos King alananggat lubos mayupaya. King aldoy iti kang Kristong sulu ning yato, pepakilala me ke kami ing alananggamong tangka, para king kaligtasan, balang miyatdanan king sala na ring sablang bansa. Ngening ing ligaya na sinlagya kaya kami, binayume ing meto ketawan, king alanangga ng larawan. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, layon makyabe kami king alantok nandang pamabiye kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal yaing ginu, Diyos mayupaya, mipno yang banwa, ating labwat kingke, kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuwaning daratang, king lagyo ning Ginoo, nuwaning daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuwaning daratang, king lagyo ning Ginoo, nuwaning daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunay kapin banal o igpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin kingupayan ng Espiritu mo, ban para kaya kami magawalang katawan at daya ning Ginoming Jesucristo. Bayami dawon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi, at pepasalamat siya keka,
pirasone at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iti ang kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni ngapunan kinuha ng kalis. Pasibayang pepasalamat keka. Binyan ng kalis karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti. Ikongan minum ko kaniti. Iting kalis ng kanakong daya. Ing daya ng bayo at alananggang tipan. Ang mibubu para kaya kayo. At para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Patang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasya, ang gana, king datang ka, king kekang ligaya. inyang ening gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, daraon mi kaya kaiting tinapening biye, at ing kalis ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami ngansa ng misulo-sulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing Papami, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na the Father Meg, Father John Paul at Father Mark Anthony, ding sablang diakono, religyoso at religyosa, at ding sablang susuyo, king banal akapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepay nawan at maninaing subling miye, at ding sablang mayang nabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat maggamit king biye alanangga, ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimbal mong kaburian, king kakabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatanan, Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Amen. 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 Abe, mi kakapatad, meto nga pamilya na ning Diyos, pangadyan tayong panalangin, at tiro na ning ginotamo, igpami Ayat at siya banwang, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan nin lumo, ketis solip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya pa'y saw kintukso,
Nanay, kabus mo kami, King Marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawod mi. Banking kasaupaning kang pakalulo. Parati kaming mikabos king kasalanan. At maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan. King panyatang ng Kristo kaya kaming talapangabos. Muling kaya ka, inkayarian, natin kayo pa yan, hatiligaya, manggaman, King Alananga. O ginuming Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa po babalik din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyang pong mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka, ante mo rin. Pakita mo po ngining may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayangan, kapayapan po be with you, peace be with you. Iting pamayabening katawan at daya ng ginutang Kristo, pagkalub na sa biye alananga kaya katamong sablang tatanggap kayo. Kordero ng Diyos, Sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiya mo kaya kami, ing kapayapan. Oining ginutang Kristo, ing makaibe tune kapayapan at kaligtasan kaya katamangan. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayangos kingapunan ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat tikas may ngamano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, kapamilataning banal na Eucharistia, makisulo kami king banal mong dulang kaniting piyesta ng San Raimundo ning Peñaforte. Pasulungan mo sana ing kayapan milub at lugod keka at king metong at metong. Akambilan mi sana king balang panganib ing kasalpantayanan ababiya mo kaya kami. At parati king makatalakad king dalan painturo king kaligtasan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kaya kayo. At kaya ka antemoren. At bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at din kaya kayong pamilya. Ingig pang inganak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi dawon ne umetana king kapayapan. Salamat, King Dios.